Хәерле сәгатьтә Сәлам телеканалында Ишембай яңлыктары студияла Милә Мәзитова. Бүгенге сыгарылыш тураһында кыскасы. Үткән атнала Башкортстан Республикаһының торлак коммуналь хуҗалыгы министры Борис Беляев эшлекле сәфәре менән Ишембайда булды. Игътибар балалар искәртү акция секторында автодәүләт инспекция мәктәп укучыларына онлайн форматта дәресләр үткәрде. 29 майда Рәсәйдә иретеп ябыштыручылар үз һөнәри байрамдарын билдәләй. Исәкәй авылында яшәүче Кәрим Солтанбаев борынгы кәсеп умартасылыкты уңышлы дәвам итә. Иске Ишембай Торлак районында яшәүче хезмәт ветераны тыл хезмәтчәне Хәмидә Ишембаева 90 яшьлек олы юбилейын билдәләне. Үткән атнала Башкортстан Республикаһының торлак коммуналь хуҗалыгы министры Борис Беляев Ишембайда булды. Ул эшлекле сәфәре барышында район-ара коммуналь һыу каналы яуаплылыгы сикләнгән җәмгыятендә булып, тазарту корылмаларын караны һәм төзекләндерү буенча республика программаһына эләккән ихата һәм подъездларда, шулай ук Ленин мәйданчыгында булды. Каланың тазарткыч корылмаларында капиталь ремонт үткәреләсәк, насостар, инженер селтәрләре, коммуникациялар тулыһынча алмаштырыласак. Борис Владимирович эштәрде сыйфатлы башкару кирәклеген әйтте. Выбран генеральный подрядчик. Мы видим, что работы ведутся в соответствии с графиком. За 2 года мы должны будем реконструировать наши очистные сооружения, ввести их в эксплуатацию. Сегодня мы видим то, что работа производится, повторюсь. Работа производится в соответствии с графиком, который мы подписали. Правительство Республики Башкортостан и фонд реформирования жилищно-коммунального хозяйства. Сегодня наша задача, главная, это качественно провести работу в срок. Шулай ук был көндө министрлык вәкилдәре Ленин мәйданында барган зур реконструкция эшләре менән дә танышты. Әлеге вакытта бында тиешле материалдар килтерелгән. Тәү сиратта майдан территорияһы аша үткән йылылык селтәрләре һәм инженер коммуникациялары алмаштырыла. Артабан майданда һәм яңа аллеяла тротуар плиткаһы һалуга нигеҙ әҙерләнәсәк. Шулай ук спорт майдансығына бордюр таштары куйыласак. Үткән атнала игътибар балалар искәртү акция секторында автодәүләт инспекцияһы мәктәп укучыларына онлайн форматта дәресләр үткәрде. Класс сәгате вакытында балалар юл хәрәкәте кагыйдәләрен искә төшерде. Шулай ук дәресте алып барысы уларга яйгы каникул вакытында юл аша сыкканда, велосипедта йөргәндә, җәмәгать урындарында булганда хәвефһезлек сараларын үтәргә, автомобильдә һәр сак хәвефһезлек кайыштарын эләктерергә, төнге вакытта киемдәрдә яктыртучы элементтар файдаланырга өндәне. Давайте с вами вспомним правила дорожного движения, которые касаются велосипедистов. Итак, самое главное, ребята, запоминаем. В первую очередь, когда вы достали велосипед. Мною проводятся онлайн-уроки в образовательных учреждениях. Проведено в порядке 15 школах города Ишембай, Ишембайского района. Охвачено более 600 детей. Онлайн-уроки проводятся в формате диалога. Хотелось бы, чтобы родители подключились, оказывали помощь нам и, скажем так, учителям, изучали вместе правила дорожного движения. Һәр майның һуңгы йомаһында Рәсәйдә иң кәрәкле һөнәр иретеп ябыштыручылар көне билдәләнә. Идел нефтемаш яуаплылыгы сикләнгән җәмгыятендә лә үз һөнәрен яхшы белгән оҫталар эшләй. Шуларның береһе Айрат Хәбибуллин тураһында Хана Максутова репортажында. Иретеп ябыштыручы металл буенча белгес ул. Ул электросварка ярдәмендә металлдан катмарлы конструкциялар яһай. Газ ярдәмендә һәм кул сваркаһы менән иретеп ябыштыручы автоматлаштырылган аппарат операторла. Ишембай калаһының Идел нефтемаш заводында шундай белгечләрнең бере эшләй. Ул Айрат Хәбибуллин. 23 ел инде таң һарыһынан торып, яраткан заводына эшкә килә. Без уны заводта кайнап торган эш өстендә тап иттек. Собираю со 40 вышки 140 тонн и 250 тонн. Вот на этих стапелях мы собираем их. Работаю здесь очень давно, потому что мне здесь нравится. Учился и родился в Ишембай и не уезжал никуда. Эшем бик авыр, ләкин яраткан эш яктырмай. Дәртләнеп эшкә киләм, шатланып эштән кайтам. Ти иретеп ябыштыручы.
Ул эшләгән Иделнефтемаш компанияһы 1979 елда асыла. Башкортстанда гына түгел, Рәсәйдә иң көчле компанияларның береһе һанала. Специализируется на выпуске мобильных буровых установок для бурения нефтяных и газовых скважин. Вот. На сегодняшний день освоено большое количество номенклатуры от 80-тонных мобильных буровых установок до 250-тонных установок. Хәзерге көндә металлды конструкциялау цехында 2-дән артык иретеп ябыштырусы эшләй. Фәрит Минсәет улай әйтүенсә, уларның һәр берсе үз эшен бик һәйбәт белә. Иретеп ябыштыручыларның эш хакы ла югары, 35 меңдән 50 меңгә тиклем. Заводта эшләү, ял итү өчен бар шартларда булдырылган. Әлеге вакытта компанияга тап ошындай һөнәр ияләре җитешмәй. Вот, для того, чтобы как можно больше людей все-таки приходило работать, как можно больше молодежи выбирала эту профессию. На сегодняшний день проблема в том, что молодежь не хочет выбирать эту профессию. Вот. Хотя есть сегодняшний день большая потребность, предприятию нужно развиваться, а спрос на рынке растет. Вот. И хотелось бы, конечно, чтобы больше людей к нам приходило. Вот. Для этого будем прикладывать максимально все усилия, создавать все условия и ждем всех желающих. Хәнә Максутова, Илназбек Кужин, Ишембай хәбәрдәре. Умартасылык халкыбызның борын-борындан килгән кәсебе. Кортсылыкка кызыксыну елдан-ел арта бара. Ишембай районының иң матур табигатьле Исәкәй авылында ла был кәсеп менән шөгыльләнүчеләр бар. Умартасы Кәрим Солтанбаев хакында киләһе сюжетта карагыз. Кәрим Солтанбаев Ишембай районының иң матур авылдарының бере Исәкәйдә туып үсә. Ошында гаилә корып йорт һала, балалар үстерә. Гаилә башлыгы гомере буена Себер тарафтарында вахта усылу менән эшләй. Умартасылык шөгыльләнүендә нәселдән килә. Хуҗа әйтүенсә, иң табигый һәм шифалы бал тап Ишембайда. Тирә-ягын тау, урмандар уратып алган ожмах табигатьле Исәкәйдә борын-борындан килгән кәсепте дәвам итмәү олы гөнаһ булыр ине ди ул. Әлеге вакытта ошо Сибир якларын ташлап беребез инде вакыты методы менен. Бул иш теге акса деп беребез. Авылга кайтып, авылда иштәгә киләйин шулай дип. Корт тотып, үдең өчен, үдең тәгенә. Безнең бал качественный бит инде. Бөтә мына безнең урманнар, бөтә мына безнең основном шул юкәнән ала инде кортлар. Йорт хуҗаһының хыялы грант тотып, ошо аксаларга автомашина, прицеп һатып алып, бал корттарын үрсетү. Был эштә уның иң зур ярдәмчылары балалары. Башкорт бал корттары характерлары буенча уҫал булһа эш һөяр һәм таҙалык яратыусан. Был сифаттарҙы Кәрим Абдрафиҡ улы үҙенең балаларында ла хеҙмәт аша тәрбиәләгән. Иҫ белә башлагандан алып, умарталар янында ҡайнашҡан улдары һәм ҡыҙҙарының хәҙер үҙҙәренең балалары үҫеп килә. Бигерәк тә йәйгеһен ишек алды оло күс уяһын хәтерләтә. 9-10 яш булгандыр инде корт менән уже. Менә әни минеке костюмлар тегеп биреп, шайтып эшләп йөрөнөк инде теге бәләкәй сакта. Корт сака әллә авырткандыр инде теге. Минең даже бер история бар, өләсә һөйләй торган. Теге коляска менән барып умартага төкөлгәнһең дә теге. И атлай башлагас кына теге. Корт саккан инде. Үдем илаһым те, үдем каяуларын сыгарам те, инан. Исәүде сыгарган уже итләмәй инде. Юнсел хуҗалар шулай ук Карагайдан шыгырлап торган апи йортта төҙөп ултырткандар. Урындык астынан сыҡҡан бал еҫе, ҡорттар тауышы тын юлдарын, йөрәк ауырыуҙарын, йоҡоһоҙлоҡтан дауалай тиҙәр улар. Анда кирип ятабыҙ инде. Молодежь такие вещи не так сильно понимаем инде. Ана оло кешеләр, өләсәйләр кирип яталар тегән. Рәхәт дип әйтәләр инде. Умартасы әйтеүенсә, ғаилә йыл һайын бал һатып 500 мең һум килем ала. Әгәр дә йыл уңышлы килһә, күберәк тә сыға. Улар шулай ук даими ауыл хужалығы ярминкәләрендә лә ҡатнашалар. Үҙҙәренең һатып алыусылары ла бар. Бигерәк тә Себер тарафтарында йәшәүсе милләттәштәребеҙ күпләп һатып ала икән. Ғүмере буйы вахта осоло менән Себерҙә эшләп, инде үҙ ерендә үҙе хужа булып, кәсебен киңәйтеп йәшәргә теләгән хужаның хыялы һис шикһеҙ тормошҡа ашыр. Сөнки уңыш тик уңғандарға ғына йылмая. Мила Мәзитова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Ошо көндәрҙә Иҫке Ишембай Торлаҡ районында йәшәүсе хеҙмәт ветераны Хәмиҙә Ишембаева 90 йәшлек оло юбилейын билдәләне.
Бөйек Ватан һугышы башланганда 11 яшьлек кенә булган кыз тылда бар халык кисергән авырлыктарҙы үҙ иңендә лә күтәрә. Бәләкәйҙән тиҫтерҙәре кеүек ауыр ҡара эшкә егелә. Хеҙмәт менән сынығып, тормош ауырлыҡтары алдында баш эймәгән Хәмиҙә Нурғали ҡыҙы үҙенең хәтер йомғағын һүтте. Өҙә баҫҡан инәйҙең һаулығы йәштәргә биргеһеҙ. Үҙен юбилей менән тәбрикләргә килеүселәр ыңғайына түҙмәй бейергә төшкән Хәмиҙә Нурғали ҡыҙына 90 йәш биреүе лә ауыр. Был инәйҙең иңендә иртә өҙөлгән баласаҡ, ауыр һуғыш йылдары, аслыҡ, тол ҡалыу, балаларҙы яңғыҙы аяҡҡа баҫтырыу ята. Былар бөтәһе лә уны сыныҡтырған, тормош алдында баш эйҙермәгән. 41 йыл һуғыш башланды тинеләр. Бөтөн кеше үкереп илай, һыйырғылар, илайлар. Мен әйтәм, былар нишә билай? Мин анда 11 йәш кенә бит инде. Ауырлыҡларҙы күп күрҙек туғаным. Бына хәҙер 90 йәшкә етеп киләм. Ауыр күрһәктә сабыр булдым, түҙҙем. Әсәйемде ҡараным, иң тәүле эшләп ҡом тейәнек. Бахужанан ҡом ташыйлар, бағымға ҡом тейәнек 18-17 йәшләрҙә. Шунан мин уҡый алманым бит, 4 класс ҡына уҡыным. Курсҡа йөрөргә 5 тиен аҡса юҡ. Автобусға 5 тиен аҡса кәрәк. Аҡса юҡ, әсәйем ғарип, аяғын сатан иттеләр. Хәмиҙә Ишембаева Иҫке Ишембайҙа тыуып үҫеп, ғүмере буйы ошонда ғүмер кисерә. Үҙенән 3 йәшкә оло Хөсәйен исемле егет менән сәстәрен сәскә бәйләп 6 балаға ғүмер бирәләр улар. Әммә 40 йәштән генә тол тороп ҡала. Төрлө ауыр эштәрҙә эшләй, һәр саҡ хеҙмәт алдынғыһы була. Һәр балаһын юғары белемле итә, оло тормош юлына аяҡ баҫтыра. Бөгөн 3 ҡыҙы медицина университетын тамамлап, юғары категориялы белгестәр булып эшләп йөрөйҙәр. Улдары ла йорт һалып, гөрләтеп донъя көтәләр. Ҡыҙғанысҡа ҡаршы, иң оло улдары йәшләй вафат була. Бынан тыш әсәһен дә, бейемен дә һуңғы көндәренә саҡарап, тәрбиәләп, ҡәҙер хөрмәт күрһәтә. Әни беҙҙе ғүмер буйы эшкә өйрәтте. Эшләргә, әле һөйләгәндә лә әйтте бит инде, эш кешене үтәрмәй тип. Бер кешенең чужы аҡсаһын алмағыҙ, тимәгеҙ, алдатмағыҙ, самое главное, эшләгеҙ, уҡығыҙ тине бит инде. Нисек ваҡыт тапҡандар аптыраһың уға. Эштә эшлә, балаларың бір көтөү тигән һымағы бит. Агар туттығы, еще тут папа же еще был, как говорится, вот таба торған бит ваҡыт все равно. Ну, ней, ике өләсәй ҙә әни ҡараналарҙы. Уже ҡартайғас, ике өләсәй ҙә аның ҡулында үлеләр. Бөгөн Хәмиҙә инәй иң кесе улының ғаиләһе менән ғүмер кисерә. Бәхетле өләсәй 11 ейән-ейәнсәрен, 10 бүлә-бүләсәрен һөйөп, уларға кәңәштәр биреп, фатихаларын әйтеп ултыра. 10-нсы типтәһен ваҡлаған инәй йәштәргә лә теләктәрен еткерҙе. Тырышырға кәрәк. Илап йөрөргә ярамай, кешенекен урларға ярамай. Эшләһәң эшләйһең. Мин эшләнем дә, эшләнем дә. Бер быуатҡа яҡын ғүмер кисергән Хәмиҙә Нурғали ҡыҙы тормошона һис тә үкенмәй. Һәр саҡ тормош ауырлығын хеҙмәт һәм йыр менән баҫҡан инәйгә тик һоҡланырға ғына ҡала. Әле бөттә онобыҙ, әле бөттә тоғыбыҙ, бөттә тоғыбыҙ, үтескә алып торыбыҙ. Бөттә тоғыбыҙ, үтескә алып торыбыҙ. Милә Мәзитова, Артем Наговицын, Ишембай хәбәрҙәре. Ошоноң менән бөгөнгө сығарылышыбыҙ тамам. Киләһе осрашҡанға тиклем хушлашабыҙ. Һау сәләмәт булығыҙ. Уважаемые ишимбайцы, отдел МВД России по Ишимбайскому району предупреждает о мошеннических действиях руководства компании «Тики Бизнес». Всем, кто имел отношение с этой компанией и стал жертвой мошенников, стоит обратиться по телефону 8 927 310 49 47.